Donc mi yehi, pour moi, hari ko rasta mi waɗi. Donc woɓɓe ina rasta on no moƴƴi, woɓɓe ina rasta on moƴƴa. Min ni jooni mi yahay mi coiffe paykun kun feƴƴintini ka men haldi ɗum. O feƴƴintini droit on. Donc ka mi gaynata ɗon, en fait, ɗo mi gaynde parce que na wartiranay lan ndu sukundu hannde kadi taho. Ko ɗon o inni tanti accen ƴetta on ɗo photo ndaaron. Min ni awa ƴetti ka téléphone makko. Donc tellement qu'il était content de me voir chez lui, o inni, ah, min kadi mi maray ɗii ɗo photoji. Min ni awa, j'ai oublié à lui dire de ne pas lancer. Effectivement, mi yaltinayno on look. Kono autrement, hara je suis bien maquillée, bien habillée, mi waɗa ka mi duwa waɗde ɗon. Soit ka pochette gi, soit ka poster gi, soit ka publicité ji. Mais kanko, il était tellement pressé, o lanci photowal ngal. J'étais mal assis, mal habillée, mal coiffée. En fait, mi nata mal coiffée parce que weli woɓɓe no reconnaissent. Ko hoore am mi waɗani, na goɗɗo mi waɗi. Donc, paykun kun ko ɓiɗɗo am, mi waawata mo ɗumannaade, créande problème ji, ko min tigi déplace yehi haa ka makko, fii yo waɗana. Bon, bimbi nde ñande, tawi hannde kadi na min anndi fii hoore am, ko jamaa on. Ɗum yalti yaltude, min ni na min faalira non, mais ɗo kadi bona. Wooleede nden bona, ko tawreede nden boni. Donc, si woɓɓe e men no ton, yiɓɓe ma weldiɓɓe ma famɓe an neeɓuɓe, déceviɓe seeɗa, yo ɓe yaafo. Bien sûr ko min waɗi. Ko min imminiri non kadi fii on morceau am mo mi yimi, wonaa ko gore ma moori wo moorotoɗaa. Parce que mi waawataa no mi yaade mi yaha mi tawa goɗɗo, ma mi tawa sonnaajo wano goreejo am ma jiyo miñira am ma ɓiɗɗo am min na waɗa nin o sugu ɗum ɗo hara elle n'est pas satisfaite. O innan mi awa mi waɗay. Si tawi noon mi tawi goɗɗo jaɓataa waɗde, finalement mi tawa min yo mi waɗu e hoore am, min mi asima ko iwtirta ɓaawo kon fof. Donc c'est à cause de tout ça. Sinaa ɗon anndi lega ko ɓornotooɗo, lega ko moorotooɗo, lega ko maquillotooɗo, labaaɗo, hay si tawi jooni kaanaru ngun ari, mais quand même hiɗon anndi avant j'étais belle quand même. Ɗum ɗon hari j'étais, miɗo tawanoo e wiyeteeɓe no labaago. Mais gon ko wiyetee kon si duuɓi towi, bon, il y a des stress, e famille wi fof ko yoore on tigi ɗum anni, donc a faamay ɗon quoi, ɓay en fof meɗen mo rewal ɗon o ñande goo rewoyay. Ka mi fewndi ɗon, fewndo ɗon. Donc, kala yiiɗo on ɗon vidéo ma photo, c'est normal yo on tigi critique. C'est normal yo on tigi wowlu ko faala kon, parce que ça jonni lan kadi expérience goo. Surtout e morceau mo mi yimi on, min ni naa ko gore ma moori wo moortoɗaa. Naa ko gore ma ɓorni wo. Hannde si mi ƴettino ɗo kadi mi waɗi habillement hoy goo no ton, ko jiwo goreejo an waɗata ma ɗum miñiraawo an waɗata. C'est sûr que on wiyayno way, c'est pas normal. Donc ɗum waɗi si mi wii ɗum ɗon, compte tenu e nder ko mi woni e gollude kon, miɗo waajoraade. Toujours miɗo waajoraade. Naa yo mi yi'u ɗum ɗo goɗɗo waɗi ɗum ɗon, min kadi mi inna ɗum ɗon mi waɗay sugu mum. Donc c'était juste pour vous dire ça. Mi weltano kala supportuɓe lan e mum, mi weltano kala critiqueɓe ɓen kadi, parce que ɓe yenna, ɓe critique. Donc je suis très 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 contente d'eux. Donc haray ko en gooto. Je veux encore vous annoncer morceau on, et les deux morceaux ɗin ɗon mi naɓiɗi ka YouTube an, vous allez taper Lega, Lega Ba Légaliste. Na Lega Ba simple de, Lega Ba simple on ɗum ɗo en anndi pirate ji ɗin heewino nder ton tew. Morceau ji kala ko mi yaltinno avant ɗin hannde hino yaade no rentabilise de woɓɓe ko. Donc min YouTube an on ko Lega, Lega Ba, Lega Ba, Lega Légaliste. So on faala on tappay tun Légaliste Ba. C'est tout simple. Donc haray blogueur ɓe ɓuri wowli, woɓɓe defandi, woɓɓe saboti, woɓɓe jali, woɓɓe waɗi piiji bus fii on look mo mi wanno ɗon. Mais c'était vraiment bien préparé ko min tigi tigi waɗi. Wonaa wi'ugol de mi waɗir fii, si Allah jaɓi ɗum ɗo, mi luttiday e ɗum ɗo, maa si mi waɗi ɗum ɗo, haa jama on apprécier. Non, naa fii ɗum mi waɗirno. Ko mi waɗiri ko fii no critiquire. Min kadi jamaa on fewta lan seeɗa, ɓe annditanan mi seeɗa. A waɗay ɗoo ko moƴƴi, yima album, yima morceau, o gollitiree, o golliree dans les boîtes, dans les restos, ka yaaɗaa wo, hara on morceau sa yehi seeɗa, a nanay hiɓe gollitirde. A nanataa non goɗɗo no apprécier ɗum ɗon, kono hara no wela ɓe. Waɗa piyun gokkun ni ko sikkuɗaa ɗum ɗon arata aduna lan fow annda. Kun ɗon non yaltina innde maa nden. Donc, menen kadi yo ɓe apprécier golle amen ɗen seeɗa. Naa min tun non, nde mi woni wolde ko fii innde kala génération mo mi wondi e mo mi fuɗɗodi. No woodi wuuruɓe selli ken haa jooni ɓe gollude. No woodi ɓe woɓɓe goo feƴƴiniino, yo Allah hilno ɓe yaafo. Ɓay non menen men wi'i taw men feƴƴinaali, men hewtaali taw. Meɗen jokki ko men jokki kon. Wi'ooɓe kadi, a nawyi, accitu non, tuubu non, ko hombo mi tuubanta? Sina Allah taguɗo lan on. Ko Allah non ƴettimmi ɗum ɗoo, watti e ɗum ɗoo, jonni lan ɗum ɗoo. Honno mi tuubiranta mo ɗoo? Ko si mi wariino hoore, maa ɗum mi waɗiino jinaaji fow, anna Allah fow no anndi. Mi yaha mi tuuboya. Mais mi annditaali mo mi bonni ɗoo taw goɗɗo wi'ataa lan lega fotti e makko waɗii mo ko boni haa hannde. Donc, tertee lan, mi viva vie an, mi yima ber ko waawmi, wakkiliimi ko ñannde mi ronki, wo ñannde mi ronki. Goɗɗo wi'ataa accitu, ko min tigi accitanta hoore an. Donc, o direct ɗoo ko fii fanɓe an ɓen, onon wonɓe lan écoutude fewndo, jentiiɓe lan, ta mettu gooto, ta on seytin. E no gasa kadi on yi'ay ɗee balɗe ɗoo émission mo mi waɗi nokku goo, mi alaa wolde min ni hombo. Kala mo metti ton goɗɗum, mo metti ton ta yennu, ta jaabu, mi fanku bude, jokka haaju mum. Min kam miɗo anndi, mi defandi hoore am min kadi. Ok? Donc haray ko fii ɗum ɗon mi winndiri ɗum ɗon. Min yo mi waɗir. Donc ñande faal ɗon lukku on kadi yo mi yalti, yo mi yalti mo wo si on yii lan. Ɓe wii tun no kaani kono ñande yiiɗon lan maquillé haa moƴƴi jes acciti on lukku. Billahi on inna non, c'est très joli. Mais compte tenu mon âge, kamɓe ɓe woɓɓe no inna wo min naa mi ko mi, je suis pas une Congolaise, wonaa mi Gabonaise, wonaa mi ɗum ɗo e ɗum ɗo. E jooni si tawi ɓe inni a salligoto, si ndiyan naataali ka hoore, ko honno gerrata? Et pourtant le hay si mi itti, min no gêni lan fewndo ɗo, parce que ka suudu mi jindidayno e mum, miɗo wondi e bureau am, miɗo wondi e fayɓe am ɓe mi woni e newde ɓen. Bon, miɗo huuwondirde e jamaa an on, famille an on no yiide, mais ko woni, c'est faaleteeɓe. En fait, on accay hakke mi wola kan ɗon haala ɗo. Sa yii hannde hiɓe inna artisiijo pullo nawyi yo accitu. Miɗo anndi wonɓe e wowlude ɗum ɗon ɓen. Ɓen wowlooɓe ɗum ɗon, ko ɓe haajaaka e amen menen. Hadi non ɓe haaji e amen, c'est parce que menen haaju maɓɓe on ko ɓe faaletee kon ɗum marsataa e amen. Accon hakke. Donc ɓe fewtinirta piiji goo ton, ko ɓen ɗon kamɓe waawi woni fewndo jeune, ko ɓen ɗon woni. Sinaa ɗum, wonaa âge wonɗen e ɗaɓɓude dans la culture, c'est la compétence. Compétence on ko waawɗo wo wonaa feƴƴineede. Sa yaha jooni musique ji amen no jente. Sa yaha jooni festival ji no ara men yaha. Sa yaha jooni ko tata no wowle innde mum fof si wowlaama men tawete. C'est par rapport à notre travail. Ko golle ɗe men golli ɗen men woni hettude fruit mum. Fewndo kam men ñaamata tono ɗum ɗon ɗon goɗɗo ena abandonné. O alaa ma e jonnude goɗɗum. O alaa ma e wallirde oto mum. O alaa ma e wallirde cuurum. O alaa ma e wallirde fus. Jooni menen men heɓay ɓe anndi pellet no men woni heɓirde même hay affaire BGD ha jooni goɗɗo wowlataa fii ɗum ɗon. Ko sa yalti a yehi a waɗi mariage mum ma ɗum a yehi baptême mum ma ɗum a yehi jama giɗo ma noddiima innima ar ɗon mi waɗane ɗum ɗo. Jooni jogiiɗo ɓeynguure hiɗa miiji darnugol, hiɗa miiji soodangol oto mum hoton ko kum fanɗi wo ko dogina, hiɗa miiji waɗugol vie mum ma en tout cas e nder fii no rewiroya Allah ñande goo hara ɗa préparude ɗum ɗe. Yeetelan honto ɗin ɗon mbuuɗi woni e yiwde. Goɗɗo ene yaacitu ɗon hara na ya yaw ƴetta horde jooɗoɗa ka Carrefour. Ɓe rewa ka otooje maɓɓe ɓe tuɗa horde nden ɓe liɓane ton 100 francs, 200 francs e 1000 francs, 500 francs. Ƴetta ɗum ɗo mottindira hoota kama. A ko ɗum ɗo woni on tigi wonta sago gaño on si Allah jaɓi. Sago ayɓe ɓen on tigi jaɓata ɗum ɗon hay si waɗay haray koye Ko e muyɗe Allah ɗen iwata, na on tigi créanta ɗum ɗon hoore mum. Donc, lukkowal ngal, miɗo wiide on ɗo kadi à partir de hannde, kodde. Hannde, nous sommes le lundi. Si faɗi men yiɗi nande, encouragement on. Jooni mo tama yaɓa tanƴinaaki, innama hannde, yaw non Makka, yaw non Tuuba, yaw waɗa ɗum. Ko hombo mi bonni? Ko honɗum mi bonni ko gooto bonnaali haa hannde? Est-ce que bonnere, hiɓe anndi bonnere nde goɗɗo ñaawitirte laahara nden? Ɓe anndaa nden. Ɓe anndaa nden. Na fii mi ƴetti micro mi yimi. Goɗɗo nanata musique kan haa hannde ka mi yenni. Ma tawa vraiment si tawi ko si mi besoinnike, ɗo yo mi wujju, ɗo yo mi jattu, ɗo yo mi yaw mi waɗa bana bana yaaga e gorbo garbaare e ɗumaaji pilti paltuure, arrake yaaga janfo yimɓe. Miɗo préféré ƴettugo micro mum an ko mi forma fayɓe binde an. Mi yaha mi toro, mi yima, mi wacca goɗɗo, mi manta mo, mi manta mawɓe makko, mi manta, manta, manta maamaaɓe makko. O ƴawna ka jiifa makko fii lillaahi wa rasuuli, okkoran mi. Ko ɗum ɗon goɗɗo innata jooni. Hey, yaltu non e ɗum a tuubi. Tuubu. Min naawa. Mi tuubay, kono non min miɗo anndi. Si tawi ko tuubu buye on jokka, hay gooto toŋanaaka Makka, hay mo 15 ans no wiyaa yo yaw Makka. Mo 18 ans no haani yaade Makka. Mo 20 ans no haani yaade Makka. Mo 22 ans no haani yahude Makka. Mo 50 ans han 70 ans, haa tanke hiɗa waawi, hiɗa haani yahude. Donc, ko honɗum ɓurɗo weeɓinde fii no yaara Makka on waawirta wiide yummiraawo on awa kañum yo yaw? Donc, je vais profiter à cette occasion. Mi anndina on le 29, inchallah, le 29 juin ɗo, haray hiɗen Maria Dor Palace. Hiɗen Maria Dor Palace, ko communauté ONA on woni ko organisé face à face Lama Sidibé, Legaba, Mboma Bari e Tati Tati. Donc haray meɗen invité on fuu, kala heɓuɗo feere yaagol. Woɗɗitiiɗo hino o invité ane ñande, parce que mi deppanoyay on live an ñaaɗungal ñas. Annden si yummira turike. Anndi wiyeede yummira metta ko si o innaama o turinoke, ko ɗon ɓuri muusude. Donc a waɗa nden ñande on yaha yiya non hoore mum. Ma ɗum waɗon live, waɗon, udditon téléphone ji mon ɗi ndaaron le 29 juin. Maria Dor Palace. Donc, mi alaa juutinde vidéo on. Goɗɗo arii no faalaa e men yiidude ɗo urgent. Donc, accee hakke mi wayno on hannde on. Inchallah, on yiiday ɗe balɗe. Wona ko gori ma moori wo morotoɗaa. Ana ko gore ma ɓorni wo ɓornotoɗaa. Mo inni moroto ko gore mum moori wo. Si on fotata sukundu, e taƴu sukundu waɗay. Mo inni moroto ko gore mum moori wa. Si on fotata sukundu, e ɓoru hoore waɗay. Si kullun turi kun turti kun, naati e gay kun turi kun turti kun, ko yaltinta kun kullun turi kun turti kun, e nder kun gay kun turi kun turti kun. E ko lekkun turi kun turti kun. Ko diru e jen innete yo jaaja, wona dey potti to mi jooɗo. Giɗo an on, chéri an min. Ɓooɓoru anndu min no on wayi wo, mi waaway gérude mo. Hay si yaray beere, mi waaway gérude. Hay si ko haylotooɗo, mi waaway gérude. O tawtay lan ka suudu ɗo. Donc, ko rutti koye ngayntoyto nden ñande. Mo inni ɗakani, innu a haajaka. Mo inni ko a taafo, ina a haajaka. Mo inni ɗakani, heyɗa utumbuɗi, si aɗa undi jawdi, kanaru mangu yiyata ko. Awa gorko wakkiliiɗo, on ɗon ko kamaremba. Hey debbo wakkiliiɗo, on ɗon ko diriyanke. O ñande yiino lan, o inni mo yiɗi mi, o inni mo fala lan. O ala e huunde, jooɗii mi muññii mi, muññor mi fii Alla. Hannde hino cuuɗi, hannde hino galle. Cuuɗi makko ko min anndi, galle makko ko min anndi, otooje ko min anndi. Min tun anndi no ndi ardi ka. Ko debbo arano anndi no jawdi heɓori e galle. Sinaa ɗum kara han. Donc haray ko enen, miɗo yiɗi on, miɗo yiɗi on, miɗo yiɗi on 100%. Inchallahu ko en gooto. Donc haray mi artoyay kadi si Allah jaɓi waɗitude vidéo goo. Mi waɗana on, mi dédiana on morceau e ko faalaɗon ancien et nouveau. Ko faalaɗon yo mi yiman on, wo mi yimana on. Bye, ko en gooto, je vous aime beaucoup, vraiment.